Ũthokya yĩngĩ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko etawa Aurelia Ngina. Na twĩambĩĩa nthĩnĩ wa livoti ĩla tũmenete wĩto nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwĩ mũnthĩ nĩwatongoesya kambeini sya Kenya Kwanza isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, syĩvo syĩkũrũ katĩ wa isio ingĩ, na vala aineenea sokonĩ wa Mathũkĩ wasya kana nũkũnenga ndaĩa ĩtambya ya mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ya kũmũkwata kw'oko ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ũsakũaninĩ mũnene wa mwei wa nyanya. Ruto nĩwongela na kwasya kana mũsumbĩ ena ũthasyo wa kũkwata mbau mũtongoi ũla ũkwenda, ona kwĩthĩwa mathũkũmĩte nake myaka 9 mĩthelu. O tondũ Lina Mũsangi ũkũlivoti nĩ kana ĩngĩ Ruto nĩwakũlya Raila aeke kwĩvitha ĩtina wa mũsumbĩ na avikĩĩa na kwĩyumĩlya masindane. Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto ndambũkanĩ syake kauntinĩ ya Kitui nĩwasya kana nũkũnenga ndaĩa ĩtambya ya mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwasya kana nũkũmũkwata kw'oko ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwei wa nyanya. Ruto eneenea sokonĩ wa Mathũkĩ ndambũkanĩ syake kauntinĩ ĩĩ akwongela kana mũsumbĩ Uhuru ena ũthasyo wa kũkwata mbau mũtongoi ũla ũkwenda ona kwĩthĩwa mathũkũmĩte nake myaka 10 mĩthelu. Si mimi nilifanya kazi na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta? Si tuliunda serikali pamoja na yeye? Si tumepanga mambo ya reli? Si tulipanga mambo ya mabarabara? Tukapanga haya ya TTI? Tukapanga mambo ya stima? Lakini mimi naheshimu kwamba rais amesema yeye sasa anataka kwenda kuunga bwana Raila. There is no problem. Si ni demokrasia? Si ndio? Lakini na mimi, si mimi niko na mpango ambaye nimewaeleza. Si kila mtu atakuja kwenu. Si mnajua hakuna mashindano kati yangu na Uhuru Kenyatta. Si mashindano ni kati yangu na kitendawili? Ama? So, mimi naheshimu rais, amesema yeye anataka, kwa sababu ya demokrasia, anataka kwenda kuunga mkono bwana kitendawili. Lakini bwana kitendawili ajue, mashindano si kati yangu na Uhuru Kenyatta. Mashindano ni kati yangu na bwana kitendawili. Ĩngĩ nĩwakũlya Raila eke kwĩvitha ĩtina wa mũsumbĩ na kwĩyumĩlya masindane ũsakũaninĩ ũkĩte, omũtavya kwĩ tene aketĩkĩla matokeo ma ũsakũani na ndakaete maandamano ĩtina wa kũsindwa. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Ama namna gani? Kwa sababu Uhuru Kenyatta tunamjua. Si ni yule tulimpigia kura? Si yule amekuwa rais wetu? Si ni yule anaenda kustaafu? Na bwana kitendawili si tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Na ule wa kutupa mawe? Na ule wa Tivim na Tialala na Ria? Ni ule wa kujiapisha? Si kila mtu akuje na ajenda yake na track record yake, jameni, Wakenya waamue. Ama namna gani, watu wa Mwingi? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mtaamua? So, naheshimu rais, naheshimu uamuzi yake, lakini bwana kitendawili akuje tushindane na yeye, akuje na ajenda yake, akuje na track record yake, Wakenya ndio hawa wataamua. Ndongoi ya kyama kya Ford Kenya Moses Wetangula nake lo eambatanĩte na mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũlya Akenya mavikie kũlilikana mũsumbĩ Uhuru mboyanĩ, nũndũ eonekana ena nzika mbingĩ kumana na ũneeni wake kavindanĩ kala ũnatwaĩsye mũkutano wa katatũ wa Sagana kwĩ wa katatũ. La mwisho ni kuwaomba, mkionana na rafiki yangu Stephen Kalonzo, umwambie Weta alikuwa hapa. Yeye anaonana na watu mundu hu mundu, na tunataka tutembee pamoja, sawa sawa? Ndongoi ila syatambũka kauntinĩ ĩno ya Kitui vamwe na mũnini wa mũsumbĩ nĩ vamwe na mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya umĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya UDA Johnson Muthama, o vamwe na ndongoi ingĩ, o vala mavũthĩĩsya ũneeni wa mũsumbĩ Uhuru wa kũkwata Raila Odinga kw'oko atw'ĩke mũsumbĩ wa katano wa Kenya. Mimi, ile kitu mimi nimefuatilia nikaona ni ya kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta amemtizama huyu Tinga kitendawili, akaona kwamba kitendawili amepoteza network, ameanza kuchanganyikiwa na hataki kuacha urais kwa mtu ambaye ako sober. Anataka kuachia mtu ambaye amechanganyikiwa, ndio iwe yeye ndio ana control hii serikali ambayo itakuja next time. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi.